akan membuat slime hanya 2 bahan aja ya guys. Bahan yang pertama adalah minyak kayu putih atau minyak telon. Terusan kita pakai gabusnya dengan juga wadah ya. Kita langsung aja mulai. Oh iya, bentar. Ini slime-nya ini nggak lengket banget. Lengket. Ya, ini nggak bahaya sama anak-anak ya guys. Oke, kita langsung aja ya guys. Let's get it. Oke, bahan yang pertama adalah kita masukin sama ini aja. Kamu buat ini ya. Kita masukin gabusnya secukupnya aja. Pokoknya telon aja ya. Nah, telon. Terus kita masukin lagi. Tuangin sedikit demi sedikit aja ya guys. Ini udah lagi aku mau gumbal. Ini udah mau ini udah kelihatan udah ya, udah warna abu-abu. Nggak usah pakai warna, udah warna abu-abu. Sorry ya guys, abaikan suara tadi karena di sini masih sama. Wow. Ya guys, ini udah jadi aku mau ngilangin bekas guys, bekas gabusnya yang kecil-kecil ini. Tuh aku udah jadi, tapi jadinya kecil banget. Iya guys, nanti kalau buat yang banyak ya guys, karena terus kecukupan itu jadinya kecil gini. Kamu masih punya gabus enggak? Masih. Oke, sini aku udah jadi. Kita gabungin sama yang udah dibuat dari tadi ya. Terus kita buat kayak gini tuh. Ya gabung. Aku lali. Oke guys, alihkan suara tadi untuk suara ayah saya. Ini ya, oke. Kita halusin dulu deh. Oh yes, kali ini kita sampai di channel ini aja ya. Aku jangan lupa di like, share, subscribe. Ya, oke. Hai. Sampai jumpa. Jangan lupa dilihat ya.